好，呢係2025年 Paper 2B 嘅7D，咁就去到7D咧，你見到我 highlight 咗嗰個嘅部分咧，就係講緊佢有 manpower planning process，咁好明顯你見到係同human resources 嘅 management 有關啦。咁就佢就話咧已經做咗 first step 咧，去 estimate 咗嗰個 demand for chefs 㗎啦。OK，咁就做咗 interview 咁樣啦。咁就好明顯，即係已經第一步咧已經做咗。咁即係其實如果同學心水清嘅話咧，都知其實佢都係想問呢一個 human resources manpower planning process 入邊咧最嗰啲嘅步驟啦，係咪？咁所以你見到佢話你可唔可以講 next 2 steps 啊 ？OK， 即係做完之後嗰個做啲乜啊 ？After estimating the demand for chef， 咁都唔難啦。呢一個其實都係好 common，成日都會問嘅嘢。咁譬如佢會講 forecast 個 manpower supply 啦，咁你要講一啲原因，有啲咩有啲咩因素係影響個 manpower supply， 譬如公司佢本身個 retirement policy 嗰個流失率或者喺市場上個 labour force 個 available 或者 unemployment rate 等等啦。咁第二就係 compare 個 manpower demand and supply 啦，呢個都唔難理解嘅。咁佢就話咧，其實佢係有shortage 嘅。OK，咁因為佢 expansion 其實最主要係因為第一步佢為咗 expansion，咁所以其實佢需要用多啲廚師都係正常。咁所以點解佢會話有 shortage 呢個部分出現咗咯？咁係啦，咁咧所以就你會見到，譬如好似呢個考生咁，你見到 estimate 個 manpower supply 啦1分，咁然之後佢就 assess 個 turnover rate 啦，所以你可以用attrition rate 或者 turnover rate 都得嘅。咁我自己就偏向中意用 turnover rate 嘅，咪相對易串啲，我自己覺得好似。咁就講個 turnover rate 啦，睇翻個 supply 譬如佢話個 turnover rate 咧係好高嘅，咁咧所以個 supply 咧就會低啲啦，咁樣。咁所以你會解釋嗰個 relationship 啦，你見到喺呢度有個 relationship 嘅因果關係出咗嚟啦。OK， 咁所以呢度就1分啦，咁2分。咁另外就 compare demand and supply manpower demand and supply 啦1分，咁解釋就發現咧個 demand 咧就高過個 supply 喎，咁所以就有 shortage 啦。咁當然你最重點都係要見到有啲重點字眼，譬如講緊係個 chef 啦，係咪？即係你見到個 chef 出現翻嘅呢個字都喺度。OK， 咁就即係 application 啊嘛，我哋成日都話 OK， 咁所以佢都話嘅呢個答案咧其實有10 suitable 嘅 example 啦，咁都係咁，所以呢個應該都係攞足晒4分，你會見。